Анемподист Иванович Сопронов Алампа саха норуотун киэн туттуута. Кини саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, поэт, прозаик, драматург. Алампа хоһоонноруттан айылҕа биир кэрэ баайын, айылҕа дьикти көстүүтүн хайдах ойуулаабытын билиэхпит. Таптыыбын күөх ойуур күөнүттэн күөгэлдьийэ күөрэйэр, күлүмүрдээн көстөр күндү Манна поэт айылҕа ханнык көстүүтүн эппитий? Ол аата уруокпут темата Анемподист Иванович Сопрунов Алампа хоһоонноругар күнү ойуулааһына. Күн бу умайа турар уот сулус. Күн сааһа 5 миллиард сыл. Биһиги сирбит күҥҥэ саамай чугас сытар планета. Күн сиртэн ырааҕа 150 мөлүйүөн километр. Күҥҥэ массыынанан 200 сыл айаннаан тиийиэххэ сөп. Күн сардаҥата сиргэ 8 мүнүүтэнэн тиийэр. Күҥҥэ гаас умайа турар. Күн киинигэр 14 мөлүйүөн сылаас эбит. Онтон күн киһиэхэ тоҕо нааданый? Күн наһаа чаҕылхай, күлүмүрдэс буолан, сиргэ сылааһы, сырдыгы, күүһү биэрэр. Күн баар буолан, сиргэ олох баар. Алампа хоһоонноругар күн арааһа, кини өҥө, кырааската тупсаҕайдык ойууланар. Алампа күнү хоһоонноругар хайдах көстөрүн, ханнык тылынан хоһуйбутун көрүөхпүт. Үрүҥ күн түннүкпүн төлө көтөн киирэн үөрэ-көтө көрбүт. Эбэтэр күндү маҕан күнүм күөрэйэ көтөн сарбынньахтаах сардаҥата сараадыйан тахсыыта. Сарбынньах диэн туох эрэ салаатын этэллэр эбит, онтон сардаҥа бу күн утаҕа. Манна Алампа күнү үрүҥ күн, күндү маҕан күнүм диэбит. Күн көмүс курдук күлүмүрдээн көһүннэ. Анемподист Иванович күнү көмүскэ холообут. Күөх сайын күндэлэс күнүн Күлүмүрдэс дьүһүннээх күн уота күөх чараҥ быыһынан күөгэлдьийэ ойон таҕыстаҕына, манна Алампа сайыҥҥы күнү күндэлэс, күлүмүрдэс дьүһүннээх диэбит. Ыам ыйын ыраас күнүнэн өс-саас өһүлүннэ. Алампа манна күнү ыраас сырдык диэбит. Кэрэ күн килбиэнэ кэриччи көрөн киэргэттэ. Кэрэ диэн олус үчүгэй, кыраһыабай күн. Сири-дойдуну барытын эргиччи сырдаппытын кэпсиир. Саргылаах күммүт саһарҕата сандаарда, саргылаах олото инникилээх. Саһарҕа диэн күн тахсарыгар эбэтэр киирэригэр халлаан кыыһан кытаран көстөрүн этэллэр. Сандаҕалаах күн саргытынан саатаан санааламмыт араҕас төбөлөөх алтан от. Манна күнү Алампа сандаҕалаах диэбит. Күндүл маҕан күнүм күрэнэн көтөрүгэр, саһарҕалаах маҕан күнүм саһар саһарҕатыгар. Манна Лампа күндүл маҕан күнүм, саһарҕалаах маҕан күнүм диэбит. Ити курдук поэт уон араас тылынан даҕааһын ааттары туттан хоһуйбутун, ойуулаабытын буллубут. Күммүт кырдьык кэрэ да эбит. Мантан салгыы поэт хоһоонноруттан күн ханнык кэмигэр, сарсыарда, күнүс, киэһэ күн хайдах тыгара хоһуйуллубутун көрүөхпүт. Күөх халлаан күөнүгэр күлүмүрдэс күммүт күндээрийэ күөрэйдэ, көмүс долгунунан көрдө, көҥүл босхо күөгэлдьийэ уһунна. Манна Алампа күн сарсыарда тахсарын көрдөрбүт. Ийэ буорга иминэн эргийдэ, аан дайдыга айхалынан арылынна, күрүөх дойдулары күнүһүнэн күндээртэ, күлүгүрбүт сирдэри көтөрүтэ көрдө, күндээриччи сырдатта. Поэт күнүс күн сырылаччы тыгыытын хоһуйбут. Күндү маҕан күнүм сандаҕара саһара, күөгэлдьийэ көтөрө, күлүмүрдүү сүтэрэ күндүкэтин эбитин. Күн киириитэ хоһоонугар Алампа киэһээҥҥи күнү маннык ойуулаабыт. Анемподист Иванович Сопронов бу хоһоонноругар күнү олус таптыыра, дьон-сэргэ күнү уруйдууллара, айхаллыыллара көстөр. Суруйааччы күнү тылынан хайдах ойуулаабытын ааҕыахха. Күн уота күдэрик ортотугар көстө сүтэр. Эһиги болҕомтоҕутугар кыһыҥҥы пейзаж. Уһун тымныы кэнниттэн саас кэлэрин киһи аймах барыта кэтэһэр. Кыыдааннаах кыһын кыдьыктаах тымныытын күн уотун күүһүнэн көтөрү көрөн көҕүрэтэн диэн Алампа күн күүһүнэн халыҥ хаар ууллубутун, үрүйэ уута холдьугураччы сүүрбүтүн, Сахабыт сиригэр саас салаллан кэлбитин хоһуйар. Сааскы пейзажтары көрүөҕүн. Сайын кылгас да буоллар, олус итии буолар. Самаан сайын күөх халлаан күөнүгэр көҥүл босхо күн күөгэйэ көтөн тахсан, диэн Алампа күнү сандаарыччы тыкпытын кэпсиир. Худуоһунньуктар сайыҥҥы хартыыналарын көрүөҕүҥ. Самаан сайын кэнниттэн күһүҥҥү дьыл кэмэ саҕаланар, күһүнү санаан кэлиэххэйиҥ. Күһүн күүстээх тыаллаах, ардахтаах, тымныы күннэр буолаллар. Ардыгар ардах күнүнэн түһэн бүтэр, ардыгар күнү-күннүктээн, хас да хонуктаан түһэр. Дьэ, бу кэми суруйааччы хайдах суруйбутун ааҕыаххайыҥ. Үөл-дьүөл күннээх, өһүөннээх күһүн үс дойду үрдүгэр өҥөйдө ини, доҕоттоор Учуонайдар этин этэллэринэн күн маҥан өҥнөөх эбит. Бу күн сардаҥалара сиргэ тиийэн кэлэригэр сэттэ өҥнөнөн көстөллөр эбит. Ону солнечный спектр нөҥүө көрүөххэ син. Биһиги харахпыт бу сэттэ дьүһүнү көрөр. Бу кыһыл, оранжевай, араҥас, от күөх, халлаан күөх, халлаан күөх хараҥата уонна фиолетовай дьүһүннэр. Күнү былыр-былыргыттан ойуулуур эбиттэр. Үксүн символ, орнамент быһыытынан тутталлар эбит. Таҥаска-сапка, иһиккэ-хомуоска туттар тээбирэҥҥэ ойуулууллар эбит. Эһиги болҕомтоҕутугар күн орнаменын көрөҕүт. Сорудах Алампа тылынан ойуулаабыт түөрт күнүн эһиги уруһуйдуоххут. Ойуулуургутугар ханнык дьүһүннэри туттаргытын быһаарыҥ. Кыһыҥҥы күн бу дьыбар быыһынан өлбөөдүйэн көстөр күн, күдээринэ быыһынан көстөр. Күдээринэ диэн бу дьыбар диэн биһиги ааттаабыппыт. Күммүт дьүһүнэ, өҥнөрө дьүһүннэрэ бу туман дьыбар быыһынан кыайан көстүбэт, саһан хаалар. Сааскы күн Сааскы күнү уруһуйдуурга оҕолор эһиги сылаас дьүһүннэри туттуоххут, күн уота сири сылытар, сылааһынан угуттуур. Сайыҥҥы күн дьэ сырылаччы тыгар күн, куйаас да куйаас күнү эһиги уруһуйдуохтааххыт. Манна чаҕылхай дьүһүннэри туттуоххут. Уонна күһүҥҥү күн, уһун ардахтар саҕаланар күннэрэ, ардах быыһынан, былыт быыһынан күн хайдах дьүһүннэниэй? Ону эмиэ толкуйдааҥҥыт оҥоруоххут. Мин билигин эһиэхэ оҕолор схема көрдөрүөҕүм. Оҕолор эһиги иккис кылааска чаҕылхай уонна саспыт дьүһүннэри үөрэппиккит. Нууччалыы «Звонкие и глухие цвета» диэн. Чаҕылхай дьүһүннэр диэн бу киһи хараҕар чуолкайдык көстөр чаҕылхай ыраас дьүһүннэр. Өскөтүн биһи бу дьүһүннэргэ маҥан кыраасканы эптэхпитинэ, бу чаҕылхай дьүһүммүт маҥан кырааска быыһыгар саһан хаалар, нарын көстүүнү биэрэр. Эбэтэр бу чаҕылхай дьүһүннэрбитигэр биһиги хара кыраасканы эбиэхпитин сөп, оччоҕуна чаҕылхай дьүһүннэрбит киртийэн, өлбөөдүйэн эмиэ атын өҥү дьүһүнү биэрэллэр. Бу өҥнөрү эһиги бүгүн күнү уруһуйдуургутугар туттуоххут. Алампа Соппуруонап күнү хайдах хоһуйбутун ааҕан баран, кини төрөөбүт дойдутугар ураты сыһыанын, айылҕаҕа таптала күүстээҕин көрдүбүт. Алампа түөрт дьыл кэмигэр хоһоонунан ойуулаабыт күнүн уруһуйдуурга холоннубут. Күнү саха дьоно таҥара оҥостон үҥэллэрэ, Алампа хоһоонноругар сахам норуота күнү уруйдуура, айхаллыыра көстөр. Ол да иһин, Үрүҥ күн биһиги национальнай ытык бэлиэбит буолан Саха сирин былааҕар ойууламмыт.